Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a Ducat Hpa Bawk Law Na Kun ngu ai ndai laika buk hta na, sanhtai 280 kawn, sanhtai 283 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Sanhtai 280, mungkan hte seng ai wuhpung wuhpawng ni hta Wa Shabyin Rung hpa matut mahkai lam nga a ta? Wa Shabyin Rung gaw mungkan hte seng ai wuhpung wuhpawng law law hpe dinggrin maram yu ai wa rai nga ai. Ga shadawn mungkan Wunpawng Hpung, UN a malu masha hte hkairem hpung, mungkan hpaga yamga hpung, World Trade Organization hte Europa Council, mungkan Wunpawng Hpung hpe bai gram ai hta e, UN Plenary Assembly hta Holy See hte seng ai lam nga jang, shanglawm na ahkaw ahkang lu ai. 2005, January 10 ya shani hta, Wa Shabyin Yawhan Pawlu lahkawng kawn, Catholic nawku hpung gaw mungkan ding hte seng ai atai nga ai hte maren, anhte a prat na num ni, la ni, sak hkrung na matu, shakut shaja myit mada nga ai hta shanglawm nga ai. Shara shagu na num ni, la ni a shawng lam a matu, myit tsang nga ai hta, nanhte myit su du salang ni hpe kam ai. Hpa majaw nga jang, nanhte sumtsan salang ni a bungli gaw, ga jarit ni hpe lai kau da nna, masha amyu baw shagu hte asuya ni hpe si mani ai hku lata gindun na hpe ra sharawng ai majaw re, nga nna e tsun lai wa ai. Sanhtai 281, hpa majaw Shabyin Rung gaw mungkan Wunpawng Hpung hta ten tup, malawm n re ai sha, maram yu ai wa sha rai a ni? Shabyin Rung gaw mung masa lapran lam hta n dut n dang hkan mayu ai majaw re, ten tup malawm nga jang, mung masa, hpyen masa hte sut masa hta tatut hkan ra na re, mung masa hte seng ai ra lata lam hta ga shadawn majan gasat ai hta shanglawm ai lam ni hta Shabyin Rung n mai byin ai, bai nna ten tup malawm rai jang, sumtsan ladat hpe mung n mai da mat na rai nga ai. Immanuel Kant kaw na mung, majan naw byin na, nli rawng ai kaning re ai ga shaka hpe rai tim, tara n shang ai ngu mai sawn ai, nga nna e tsun lai wa ai. Sanhtai 282, Shabyin Rung ten tup malawm re ai kaga wuhpung wuhpawng ni nga a ni? Nga ai. Ga shadawn, ngarai atsam jai lang ai, IAEO, Europa shinlam, OSCE, dat laknak ninghkap, OPCW, mungkan gyit hkai, mungkan hpyen yen, UNHCR hpe yu ai magam ni hta shanglawm nga ai. Wa Shabyin Benedict 16 kawn na mung, 2008 April 18 ya shani hta, mungkan Wunpawng Hpung hku nna, asuya ni gaw, mungkan ting na bandung ni hte bung pre ai n rai tim, yawng a matu kaja ai npawt nhpang tara ni lawm ai. Mungkan Wunpawng Hpung hpe gaw gap ai tara ni hta simsa lam hpe ra sharawng ai, tara rap ra ai hpe tam ai, shinggyim masha a shari shadang hpe hkungga ai, masha hpe karum ninghtum ai hta lata gindun ai, ndai lam ni gaw shinggyim masha myit masin hta ra sharawng ai hpe hpaw tsun dan ai lam ni hte, mungdan ni shada da matut mahkai ai lam ni hpe madi shadaw ya ai, nga nna e tsun lai wa ai. Sanhtai 283, mungkan Wunpawng Hpung hte de a gaw gap tara ni hpe nawku hpung gara hku mu a ni? Catholic nawku hpung gaw mungkan Wunpawng Hpung a rit kawp tara hpe madi shadaw ai. Ndai wuhpung wuhpawng hpe mungkan majan lahkawng a mahkrum madup hpang e hpaw da ai rai nna, hpang de majan bai n byin na matu yaw shada ai re. Mungkan Wunpawng Hpung a rit kawp tara gaw mungdan ni a lapran na manghkang ni hpe laknak hte hparan ai hpe hkum bat da ai. Sa gasat ai shaloi tara shang ai hku madu hkum hpe madu makawp maga na matu, simsa lam hpe hkan shatup na matu, mungkan Wunpawng Hpung shinglam kawngsi lajang ai lam ni re.